Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi di channel aku, Akifa NR Dari. Hari ini aku mau unboxing Pop It. Ini dia, dari kemarin aku beli Pop It di online, namanya Pop It Unicorn yang warnanya kayak gini. Ini warnanya tuh merah, putih, sama biru ya. Ini sama ada ungunya, dan aku beli yang ini karena kenapa? Karena ini bagus banget. Harganya 35.000. Aku belinya di online, belinya tuh di Lazada ya teman-teman. Jadi ini harganya 35.000. Ini pesennya udah dari kemarin, pas lebaran datangnya hari ini. Ini packagingnya kayak gini, tapi tadinya sih yang hitam-hitamnya udah aku buka ya teman-teman. Udah aku buka yang hitam-hitamnya, udah aku buka. Aku karena lupa, terus keinget bikin YouTube, ya udah aku mau bikin YouTube ini karena aku mau unboxing. Ini Pop It-nya tuh bagus banget ya teman-teman. Nah, liatin. Oke, sekarang daripada kelamaan, langsung aja kita buka. Let's get started. Oke, kita buka ya. Oke, sekarang kita buka. Jadi kita buka dari sini ya teman-teman. Kita buka ya teman-teman. Susah teman-teman. Itu gunting aja ya teman-teman. Kita gunting ya teman-teman. Nih, kita gunting ininya nih. Ini tuh aku ini jam 12 ya teman-teman, sudah siang. Aku harus hati-hati karena nanti kena Pop It-nya kegunting ya. Ini sekarang kita buka. Wow, bagus banget teman-teman. Kita buka ya. Wah, bagus banget nih dia teman-teman. Pop It-nya bagus banget ya. Bagus ya teman-teman. Loh, liatin nih, kalian mau angka berapa gitu ya. Ini dari uang THR aku sendiri ya teman-teman, pas lebaran kemarin. Dalam masih lebarannya datang hari ini. Aku mesennya itu sudah lebaran tanggal Mei berapa gitu, lupa aku teman-teman. Dan aku udah beli kelerengnya teman-teman. Ini kelerengnya, ini aku beli di abang-abang. Ini dapat 9, harganya 2.000, dapat 9, murah. Ini abang-abang langganan aku yang di depan rumah ya, sering lewat nih. Keren. Oke, sekarang kita main Pop It-nya. Nih, coba kita pencet dulu ya, enak nggak ya? Oh, ini lumayan enak ya Pop It-nya, lumayan. Ini lumayan keras ya Pop It-nya, tapi kalau kita pencet dulu ini main keras. Ini enak banget loh, sensitifin banget. Oke, ini hati nih, dengerin teman-teman. Kalau di belakang ini sensitifin banget ya. Wow, coba kita pakai kelereng ya. Misalnya mau angkat 9 ya. 9 tadi aku ambil kelerengnya. Ini kita milihnya yang gede teman-teman, jangan yang kecil kelerengnya. Ini yang warna biru, yang ini teman gede. Kita bandingin dulu teman-teman, yang mana yang paling gede. Yang ini ya. Ini karena ada biru. Kelerengnya ini teman-teman nih, warna biru. Sini sih kelihatannya putih gitu, tapi di sini kelihatannya biru. Dalamnya sih biru ya, luarnya putih. Kayak angka 9. Hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hei, Rahmat, kamu berhasil. Coba berhasil, nyatakan berhasil. Cara mainnya itu gampang ya teman-teman. Cara mainnya, yang pertama kita taruh kelerengnya ini, semuanya ini di sini. Jadi kita mencetnya satu-satu atau dua-dua ya teman-teman. Karena di sini aku nggak ada teman atau apa gitu ya.
Ya jadinya aku sendiri, nggak ada teman. Aduh jatuh teman-teman. Ini kita taruh dulu, tuh kita taruh dulu. Aduh. Nah habis itu kita katain pop it. Nah habis itu kalian pencet nih. Kalau yang kepencetnya kelereng dinyatakan gagal. Kayak gini nih, aku pencet satu-satu ya atau dua-dua. Ini, nah aku masih berhasil ya. Ini, oke. Nih masih berhasil. Nih masih berhasil teman-teman. Nih ya aku kalah teman-teman. Nih aku kalah, jadinya keluar gitu ya cara mainnya. Terus cara yang kedua, nih kayak gini. Cara yang kedua mainnya kayak gini teman-teman. Karena ada dua cara ya. Kalau aku mah caranya dua doang. Karena kita ambil kelereng, soalnya kalian mau angka berapa gitu ya. Nih kalian mau angka 9 atau 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah dinyatakan gagal gitu ya teman-teman ya. Cara mainnya gampang ya teman-teman. Nah segini dulu video dari aku ya teman-teman. Segini dulu video dari aku ya. Semoga video kali ini bermanfaat, semoga kalian suka. Nah itu jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya. Bye bye teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.